Oke sahabat, ini sudah bersih, sudah tidak ada airnya lagi. Kita tinggal pemasangan kompresor untuk memompa kapilernya ini ya sahabat ya, mana tahu nyumbat. Oke sobat, kita pasang mesinnya dulu. Untuk sementara waktu kita langsungkan dulu ya sahabat ya, menggunakan kabel lain bukan dari colokan kulkasnya.
ada anginnya. Kita coba las. Sahabat, kita tinggal pemasangan evaporatornya ya sahabat ya, dari